Bagaimana atau apa kiat-kiat agar perangkat desa bisa menjadi contoh yang baik bagi masyarakat? Oh, ma nyoe kiban kujaweueb. Nyoe kok roh peumathok bola lam bola lam dukon ngon. Upet mata ju keudeh. Ha, sabab pertanyaan. Kiban cara ilée ureuëng tuha gampông beujeuet keu cuntoh gét keu masyarakat. Beugét akai lah. Meunyo akai ureuëng tuha hana gét, berarti ureuëng gampông hana gét cit. Kan ka beutôi nyan biya nyang keuneuk tanyong kiban cara ngat gét akai teuh. Tanyoe ka jeuet keu ureuëng tuha gampông, geutanyoe tokoh, bék jeuet keu tikoh. Kiban cara tapeugét? Ingat syedara meutuwah, neuingat hai ureuëng syik, ureuëng syik meutuwah, tanyoe na amanah Allah nyang cukup raya sajan teuh. Amanah, tanggong jaweueb, titipan Allah nyang na bak geutanyoe. Maka berhati-hatilah dengan amanah itu. Tanyoe ureuëng tuha gampông menjadi contoh singoh uroe kiamat cit. Ha, meukiban cara ngat gét? Nabi neujaweueb. Nyoe geutanyong kiban cara, lôn jaweueb saboh, mantong nyang tajaweueb le, le that. Hai tanyoe biasa teuh hana gét, man keudroe ka lôn kupeugah han kutem uroe nyoe jeuet keu ureuëng tuha gampông, ipaksa-paksa. Pakai ipaksa hai han sép ngon. Ka keuh ituléh nan droe ku. Padahai droe ku hana reuncana keuneuk ék keu peurangkat desa, hana reuncana keuneuk duek keu pimpinan. Man kungieng awaknyan ka ijak kudaftar teuk kumeunang teuk. Nyan pih saboh masalah ku. Sabab di tangieng lam gampông lagée nyoe kan, kan nyoe lé na i gampông nyoe lé hana ku kuduek beurok malam nyoe beurok sabab. Ha, tidak galon keadaan masyarakat geutanyoe lagée nyoe nyang jeuet keu keuchik, jeuet keu imum, tuha peuet, tuha lapan. Ha, basic geuh nyan kon jalur pemimpin. Contoh, nyoe lôn ngieng, tangieng na daerah nyang kana. Hai papa laén. Hai dak inong cut tahu sih dah. Kadang. Ha? Puih lé. Bèk na jaweueb droeneuh. Aku jok mi ndeuh ka hana jeuet peugah. Jadi, na daerah teungoh piléh-piléh keuchik, teungoh daftar-daftar jeuet keu keuchik. Ha? Na ureuëng teungoh geukoh-koh naleueng leumo di gampông. Nyan na peurara leumo na dua boh. Tanyong lé ureuëng peue lé timbul that pajan, pajan lé piléh keuchik, nyoe karab. Kam nyang teuka digarap, idroe kukun daftar, daftar peue kah? Nyang ikheun lé awak panitia piléh keuchik. Hai lôn kudaftar cit, lôn kan warga gampông nyoe cit. Na ijazah keu kah, kan keu ijazah kuamita. Hai boh peue ka peugah hai kah? Ka peurara leumo-leumo keudroe, nyang pih kah ka leumo droe, nyang pajan ka duek keuchik, pajan ka uroe gampông, pajan ka koh lé leumo gob. Kadang ék meunang, hai keulik ukoh peuleumô keu. Kaum nyang kadang tarhom keu panitia hana pat tham sabab warga negara. Beudôh wapa koh-koh naleueng nyoe gak daftar droe, ka tuléh nan droe keu sidroe. Kai tuléh. Lusa peumilihan, watée piléh, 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 meumeunang droe awak koh peuleumô. Bak keudè kupi ka geupeugah-peugah, soe-soe lé calon keuchik. Hai kiban hana ka teusoe kah lagée keu ureuëng gampông nyoe. Hai ka beutôi droe keuh hantom kupeurumoh ata nyang soe-soe lé piléh. Di antara calon, tiga pula nyan hana beda keunan. Jih nyang koh-koh peuleumô jih. Idaftar droe keu keuchik jih. Ipeugah hai koh lé peuleumô. Om nom dah. Tapi lé jih ju keudeh. Sayang deh jih. Pui koh peuleumô jih teubiet. Mampu trai nyoe peubuet meunyoe meunang jih. Alah. Bah jok keu jih keudeh kali nyoe gaji nyan daripada jak koh lam peuleumô uroe malam. Meumeusa-sa treuk. Bak meusa-sa-sa-sa, kompanye meulasah. Soe ka toe ikah, tabantu si jih. Bèk gadoh jak éh lam peuleumô uroe malam. Meunang awak koh peuleumô. Nyan watée ka jeuet keu keuchik, na neuteupeue program lam ulée ateueh nama kana péng lam gampông, teutap peuleumô jipeugét. Nyoe meunan jipo? Hana jeuet saboh, ha? Nyoe. Nyoe. Ka keumeunang nyoe. Bacut-bacut taho, teuma uroe nyoe geutanyoe taubah. Tanyoe na mandum na keukurangan, tapi meunyoe sama-sama tapeugét-peugét gét. Lé pimpinan geuteurimong saran dari masyarakat, lé masyarakat pih bèk geupeukheun barangkapeue keu pimpinan. Meunyoe geutanyoe kiban cara ngat göt, Nabi neujaweueb, "Ij'alul khaira 'adatan." jadikan kebaikan sebagai kebiasaan dalam kehidupan. Tapeugah-peugah droe teuh, adak hana gét tapeugah cit, karena geutanyoe adalah contoh teladan bagi masyarakat. Semoga kepada para perangkat desa, tameudoa bak malam nyoe bak Allah Taala beuneubri kekuatan untuk menampakkan nilai-nilai kebajikan bagi panutan, karena beliau telah menjadi panutan umat nyang na dalam gampông. Ya Allah, neubri kepada Teungku Keuchik kamoe. Ya Allah, neubri kepada Teungku Imum kamoe. Ya Allah, neubri kepada ureuëng tuha gampông kamoe, tuha peuet dan tuha lapan. Neubri, ya Allah, kepada dusun-dusun kamoe. Neubri, ya Allah, kepada ketua pemuda kamoe dan kepada mandum tokoh-tokoh masyarakat kamoe. Beuneubri, ya Allah, kebajikan lé Droeneuh. Nyang hana sadar, beuneupeusadar lé Droeneuh, ya Allah. Nyang gohlom geupeubuet kebaikan, beugét gobnyan, ya Allah. Nyang andai kata na kesalahan, ya Allah, kamoe mohon bak Droeneuh, tambahkan kebaikan kepadanya supaya tidak nampak kejahatan pada dirinya. Amin ya rabbal alamin.